Ji, huzur, aijja zibá dua mahfil óiye, ibá kiyólla gorá giyé de? Aijja duar mahfil añárattú gorá giyé de, añárar muhtarama Begom Khaleda Zia sahiba morhuma, zibár entekal óiye. Añárar entekal ónor fore ibá uggwá Bangladecor uggwá dhoóñr boro uggwá murubbi. Yar fore añára Rohingya zedún niki añára koum asé, añára bekkúnor murubbi añára. Te añára híbar ekkán taziyotolla, híbar dualla buli añára perecani zahir goríbolla buli añára dua goríbolla lagé, añára yián mazé aiyóre ekkán mojlis goijjí de añára. Yá buli óile añára ze cómot mazé añára beca beci de asé, ocántir mazé añára decóttu añára de asé zulum gorí neelai dille, thaim accíl 2017 mazé. Aijja hé thaimor mazé de asé añárar muhtarama Begom Khaleda Zia saheba morhuma, añára hodún perecan hál ókkolor de asé sukor faní fúzibolla buli añárar kempor mazé accíl de. Áte engori añárar asé ki goijjíl, añárar asé añárttu ni adurle, añárttu dui bái dar gaijjó añárttu. Añára ibáre zindigi bór fora no óiye, añára hono din. Añárar dile de asé, Allah, añárar dilor bútore hoddúr dilor mazé añárttu Rohingya ókkolottu dilor mazé guzor de. Kintu añárar dilor bútore tuán dil de asé, córi niba. Entekal ónor fore de asé, añárttu hon dile dilor mazé ocánti lage. Añára ibálla añára yián mazé onorar muúntu añára hotá hoitó fari. Lekin añára moot foijjonto añára fura Rohingya koume, fura Rohingya community añára moot foijjonto añára Rohingya koume de asé, añára honodin añára de asé ibár ehsánire añára híbar duare añára honodin buli no faijjum, añára fora no faijjum. Añára yián ekkená gorí de asé, añára Allar hañsé dua goríbolla buli añára ekkená gorí añára aijja yián mazé mojlis goijjí. Aijja baade yó añára mumkin añára háyat zedin asé edin añára honodin no faraiyum. Yar fore Bangladecor sára de asé zedún zonogon ókkol asé, inottí sorkaror de asé ofisar ókkol óite ar boro boro murubbi aró asé de inottí, fottí zon zodi añára beggún añárar muhúzon ókkol añára ítararó añára cúkuriya ada gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aijja zibá dua mahfil óiye, ibá, mane, yián kiyólla gorá giyé de, añára fúnte fari. Aijjar duar mahfil óilde añárar mozlum jinisor táido Rohingya báiyain añárare dec yiánor mazé zaga diyé. E decót Prodhan Montri Begom Khaleda Zia aijja duniyaittú furai giyói. Ibá añárare 2017 mazé e zagar mazé saitó accíl de uggwá boro hásti. Toi duniyaittú furai giyói, Allaye íbare jonnot nosib goríbolla añára Rohingya fottí zaga zaga añára íbar lai buli ki gorír? Dua ól gorír Allar hañsé, beca beci dua ól foóñsaibolla añára dua ól gorír, íbare Allaye kene jonnot nosib gorouk. Allaye íba añárar Begom Khaleda Ziare jonnot nosib gorouk. Añára 2017 mazé aiyóre, Rohingya kemot aiyóre sai giyé de ín, añárar báiyain de, añárar egana uccí óle bekkúne deikké. Toi tará de asé aijjó añára íbar yógguar cúkuriya ín forai no faijjum. Allaye duniyair mazé Rohingya, añára Rohingyaye de asé, e murubbi íbar cúkuriya foraibar honó ekkán rasta nái. Allaye íbare jonnot nosib gorouk. Añára sirif, sirif añára aijja añárar uggwá boro hásti duniyaittú furai giyói, añára íballa sinta goríyum, íballa sob somoi aijja yó dua, mumkin incállah íballa dua goríyum, ar Bangladecor zonogonor bekkúnolla yó dua goríyum incállah. Toi bekkúne de asé dua goríyum de, dua gín Allaye kobul gorí louk. Allar hañsé zedún musolman así, duniyar mazé muhúluk así bekkúne, añárar Begom Khaleda Zialla incállah dua goríyum. Aijja añára yó duar mazé córik óiyi, duar mazé házir óiyi, añárar dua ín Allaye kobul gorí loire, añárar Begom Khaleda Ziare de asé jonnot nosib gorouk. Amin. Namazor mazé bekkúne iye goille okto okto dua gorí fari. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وذكرنا وأنثى. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, añára hodún gunágar, siyakar, hátakar, badkar. Thík asóror namazor fore mubarak thaim maze Allah, onor dorbarot hát tuli dua gorir. Allah, tui añárar somosto zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Kafer mucrekore hedayot de Allah. Allah, bil uçé de Fiji, bil gole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna ze mozlum Rohingya koum asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, procacon, gerami, youth, student, teacher, ulamaye keram ol, hafeze ezam ol, cóñço boro zedún asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Bangladecor rizikore barak gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, añára fura Rohingya koumore sara di diyanore zoriya banai Bangladecore tui develop gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, aijja añárar manoniyo prodhan montri Begom Khaleda Zia saheba morhuma aijja duniyaittú entekal ói giyé de Allah. Añára Rohingya koumor uggwá sukor faní fusai accíl. Allah, tui Begom Khaleda Ziar kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, ibar koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Ibar koboror cídantu foidantu dene bane jowar rahmot mai zaga do Allah. Allah Rabbul Alamin, ibar Allah adoror sontan Tarek Ziaur Rahman, Allah, Tarek Ziar Allah, dodor soilor ma duniyaittú furai giyé. Allah, ibar mar kobor azabore maf gorí de Allah. Tarek Ziare Allah, ibar mar moto fura koumore sara dibálla toufik de Allah. Allah, Tarek Zia sahabore Allah, fura Bangladecore Allah, sukor faní fusaiya banai de Allah. Rohingyare sara diya banai de Allah. Allah, Rohingyar sukor faní fusaiya banai de Allah. Allah, ibare sortac banai de Allah. Allah, ibar family óite Allah, Begom Khaleda sahebar, Begom Khaleda Zia sahebar, Allah, ahl iyal, family, buzziyan beggúnore sobore jamil ata forma Allah. Kal kiyamotor maçor maze ibar Allah, e zana beci family só fura Bangladecor zonogon, procacon beggúnore fisóttu loi Khaleda Zia sahebar átor maze Bangladecor flag loi jonnot foijjonto foóñsibálla toufik de Allah.